Seo an t-àite ge bith dè tha dol san t-saoghal agus tha gu leòr a' dol san t-saoghal an-dràsta, agus gu sònraichte aig an taigh ann am Port Rìgh far a bheil cùisean garbh gu dearbh. Tha mi faighinn feum air choreigin às, nuair a chuirinn dhut a bhith cus ro fheumail. Is mar sin, tha tòrr dheth sin a' dol air m' inntinn, smaoineachadh air a h-uile duine aig an taigh, an fheadhainn a tha a' fulang, an fheadhainn a dh'fhaodadh fulang. Ach ann an seo co-dhiù, son mionaid no dhà, tha mi a' faighinn an cothrom rudeigin a dhèanamh. An-diugh, tha sinn a' dol a dhèanamh, seallaidh mi dhuibh mar a chuireas sibh radishes. Tha sin gu math sìmplidh agus tha iad furasta do dhuine sam bith aig aois sam bith fhàs. Dèan cinnteach gu bheil an talamh mìn, dèan loidhne le do chorrag 100 meatair de dhoimhneachd. A-staigh leis an tìol, meadhan na loidhne, aon òrlach eadar gach fear. Cuir an talamh air ais air am muin agus brùth sìos i. Agus uisge a chur air a' mhuin. Cuir uisge air uair sam bith a dh'fhàsas e tioram, gach latha no corra latha a rèir an tìde, no ma tha an t-uisge ann a-muigh, na bodraig. Tha sinn a' dol a stobadh seo a-staigh. 'S an innse dhuinn càit a chuir sinn iad. Agus chan eil fhios agam, but tha fhios agam carson. Aig àm far a bheil e cho duilich smachd a chumail air rudan. Le gàrradh co-dhiù, chan e gu bheil smachd agad air, chan eil, ach tha cothrom agad rudeigin a dhèanamh leis, tha cothrom agad diofar beag a dhèanamh gach latha, agus tha cothrom agad, mas urrainn dhut, faighinn a-mach às an taigh. Agus tha sin cudromach, tha mi a' smaoineachadh, dhan a h-uile duine. Seo iad às dèidh cola-deug, gu leòr a dh'fhàs ann a shin. Seachdain no dhà eile agus bidh iad deiseil. 'S e sùgh gu tur eadar-dhealaichte a bh' ann nuair a chuir mi iad an toiseach, agus chan eil fhios dè bhios romhainn mun àm a dh'itheas sinn iad, ach an aon rud a tha cinnteach, bidh an gàrradh seo ann co-dhiù, agus cumaidh rudan orra a' fàs ann.